барахсан бу орто дойдуга ыалдьыт кэриэтэ олус кылгастык кэлэн барар. Кини олорбут олоҕун, сырдык ыраас суолун кини үлэлээбит, оҥорбут үлэтэ кэрэһэлиир. Биһиги бүгүҥҥү кэрэ кэпсээммитигэр таптыыр идэтигэр олоҕун анаабыт, доруобуйаларынан хааччахтаах дьон туруктара тупсарыгар, чөлүгэр түһэригэр ис сүрэҕиттэн кыһаллан туран үлэлээбит, онуоха элбэҕи оҥорбут медицина билимин дуоктара, бэрэпиэссэр, Арассыыйа үтүөлээх бырааһа Степанов Юрий Павлович сырдык аатыгар ананыаҕа. Кини туһунан, чугас киһилэрин туһунан ахтан санаан ааһары бүгүн биһиэхэ студияҕа үөлээннээхтэрэ, бииргэ үлэлээбит дьоно уонна чугас дьоно кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн! Кэпсэтиибитин дьэ Юрий Павлович оҕо сааһа бииргэ ааспыт үөлээннээҕиттэн Игорь Игнатьевичтан хаалыахха. Дьэ эһиги олох бииргэ улааттаххыт биир түөлбэҕэ, биир дойдуга. Юрий Павлович туһунан ахтар буоллахха, кини алта сааһыгар миигиттэн биир сыл балыс ньуул кылаас диэн баар этэ, подготовительнай бэлэмнэнии кылааһа диэн онно кэлэн үөрэммитэ. Ону тоҕо эрдэ киллэрбиттэрин билбэтим, ону били тыаҕа атаҕа суох диэн түөлбэҕэ олорбут буолан били улахан баҕайы бөһүөлэккэ ол кини санаатыгар кэлэн хайдах эрэ омуннуран хаалбыт этэ уонна кыра эрдэҕиттэн наһаа мэник олох биир сатаан олорбот оҕо этэ. Инньэ гынан били кырата бэрт, мэнигэ бэрт буолан ол сыл хитэ үөрэппэккэ иккис чиэппэртэн уураппыттара. Инньэ гынан эһиилигэр дьэ ньуул кылааска киирэн мин аҕабар Игнатий Яковлевич Николаевка үөрэнэн хитэн-хотон барбыта. Ити кинилэр бэйэ-бэйэлэрин наһаа убаастаһаллар. Аҕам ол кини туһунан ахтыы суруйбута. Урут кинигэтигэр онно ол хомойор этэ, бу кырдьаҥ аалбытым кэннэ хатана уола көрдөстө, инньэ гынан били айар кыаҕым мөлтөөн аалбыт, онон хитэ суруйбатым диэбитэ. Кини оскуолаҕа сылдьан наһаа мэник, ол быыһыгар үөрэҕэр үчүгэй уонна эргиччи сайдыылаах этэ. Уонна оттон били мэнигэ-тэнигэ холобур төрөппүттэринигэр эҥин юмордаах оҕус этэ. Ону били кэпсииллэр этэ. Ол кыра кылааска үөрэнэ сылдьан аҕата туохха балааккаҕа сытан сарсыарда тахан киирбитигэр ыйыппыт үһү Дьууруй халлааммыт хайдаҕый диэн дьэ билбэтим оттон үрдүгэ үрдүгүнэн киэҥэ киэҥинэн турар курдук диэбит онтон биирдэ эмиэ туохха эрэ оҕотун илдьэ бултуу сылдьаннар хаста буолан өрүс үрдүгэр чэйдии олорбуттар уҥуор хайа баар эбит ону эмискэ Дьууруй Маннык гына ону көр да көр буолбут. Ити хайа үрдүгэр туох аттаах көтөрө көтө сылдьарый диэн. Дьэ бары оҥостон туран көрө сатаабыттар туох да суоҕуй. Ону ээ пахай кумаар эбит диэбит. Ити курдук бэйэтэ иһиттэн дьиибэлээх, бэтиэхэлээх, оттон баардаах киһи оннук ба этэ. Уонна оттон бэйэтин үөлээн туох көлүөнэтигэр биир эмиэ лидер этэ. Холобур, кини били үөрэх да өттүнэн, энергетикатынан даҕаны, дугунан даҕаны билигин биир лидер буолар хаачыстыба оҕо эрдэҕиттэн баар буолар. Учууталлар этээччилэр били лидер буолар оҕо олох быыкаайык эрдэҕиттэн биллэр диэн. Ол киниэхэ баар этэ. Наада буоллаҕына хутуругунан да быһаарсар кыахтаах этэ. Холобур, дэриэбинэ уулуссатыгар онтон биир улахан хаачыстыба. Уолаттарга лидер буоларга. Инньэ гынан эргиччи оннук айдарыылаах онтон мин били школа кэнниттэн көһөн хаалбытым. Ол иһин уһун кэмнэргэ алтыспакка сылдьыбыппыт. Ол гынан баран син биир кэтэҕинэн сылдьан истэр этим. Ол медицинскэйи бүтэрбит чаҕылхай баҕайы хирург буолбут диэн. Онон кини бу дьиҥнээх айылҕатын булан бу үлэтигэр кэллэҕэ дии. Томиһаныахпар кини били ханнык баарар омукка бэйэтин хайысхаларынан бириэтчит дьон дэн баар. Оннук өйдөбүл баар. Ол аата кини били ким да дьон кэнниттэн аргыый аҕай били туох дьон үктээбит суолун иһин батыһан испэккэ тоҥуу хаары бэйэтэ тоҕо кэһэн суол солоон атын дьону бэйэтин кэнниттэн батыһыннарар дьоннор. Миһаныахпар кини оннук холобур бу эппитин курдук кыамматтар, били эчэйиилээхтэр, ыарыһахтар диэн общество хаамай били көмүскэлгэ наадыйар араҥата. Ол кинилэргэ үчүгэйдик сыһыаннаһан кинилэргэ бу олохторо били нуучалыы эттэххэ били качество жизни тупсарын хааччыйар бу именно бу реабилитационный киин буолар. Ити кини олох хаҥа тыын ылан букатын атын хайысханнан барарын ити ол хаҥаны хата хуолаһыллан инньэ германскай технология бөҕөнү аҕалан оборудование бөҕөнү аҕалан Россия таһымыгар эппиэттиир бу. Сыантары туппут уонна ону кэҥэппит, дириҥэппит киһинэн кини буолар. Ханнык баарар омукка өбүгэ күүһүгэр итэҕэйии, өбүгэ көмүскүүр, харыстыыр күүһүгэр итэҕэйии түҥ былыргаттан баар этэ. Ол иһин өбүгэлэргэ сүгүрүйүү сиэрэ-туома анаан оҥоһуллар этэ. Тобэһэбиэскэй былаас сылларыгар итини туоратан бу былыргы олох хаалынньаҥа диэн өбүгэни ахтыһыы, онно сүгүрүү суох оҥоһулла сылдьыбыта гынан баран, саха омук бэйэтэ өйүгэр-санаатыгар илдьэ сылдьыбыта уонна наар биһиги төрүттэрбитигэр махтана, ахта саныыр этибит. Ол иһин бу сахаларга улахан күүстээх өйдөбүл баар ытык ыал ыччата үтүө дьон удьуора диэн. Уонна хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин диэн саха биир бастакы ыйытыыта ити тылтан саҕаланар этэ. Биһиги төрүт дойдубутугар Бүлүүчээҥҥэ элбэх күүстээх аҕа уустара бааллар. Олортон биирдэстэринэн бу Юрий Павлович аҕатын ууһа буолар. Тоҕо диэтэххэ, хайдах даҕаны айылҕаттан да айдарыылаах дьоһуннаах киһи кини эмискэ халлаантан кэлэн түспэт, кини сир үрдүгэр төрүттэрин күүһүн, төрүттэрин дьоҕурдарын илдьэ түһэр. Бу Серошевскай Якуты диэн кинигэтигэр анаан суруйан турар этэ, сахалар киһини дьүһүнүнэн көрөн, быһыытынан тутуутунан көрөн эмиэ сыана быһаллар диэн. Онно бу төгүрүк төбөлөөх дьоннору аҕалар өйдөөх уонна үтүө дьүһүннээх диэн ааттыыллар эбит. Ол иһин бу биһиэхэ Бүлүүчээҥҥэ тилэкээһэйдэр аҕаларын уустара диэн баар. Ол Серошевскай кинигэтигэр оннук дьоннору сахалар лэкээһэйдэр диэн ааттыыллар диэн сурулла сылдьар. Бу биһиги туох нэһилиэккэ эрэ буолбакка туох улууска, республикаҕа наһаа элбэх дьону биэрбит биллэр-көстөр аҕа ууһа буолар. Наһаа түгэҕин хаспакка кэнникиттэн хаалаатахха биир ити Николай Антонович диэн эмиэ биллэр-көстөр киһи баар бу Лэкээһэйдэр туох аҕаларын уустарын биир Еремеев кини Кривой Рог диэн билигин Украинаҕа баар улахан шахта дириэктэринэн үлэлээбитэ. Сааһыран баран дойдутугар кэлэн Алдаҥҥа Алдан Нерюнгри быыстарыгар ара ол хаҕана Россияҕа хаамай улахан старательскай артыал бэйэтэ тэрийэн үлэлэппитэ. Итини таһынан эмиэ бу Юрий Павловичтан арый балыс кини двоюроднай туга быраата Петр Трофимович Степанов ис дьыала министрин силиэстийэҕэ холбуйааччытынан үлэлээбитэ эмиэ бу республиканы наһаа элбэҕи оҥорбут киһи. Итини таһынан Алексей Максимович Данилов диэн республикаҕа биир хаамай биллэр-көстөр хойукка ылан омок курдук сылдьыбыт бу прокурор баар. Ити курдук аахтахха сүрдээх элбэх дьоннор бааллар. Кинилэри истэригэр мин өссө Петр Семенович Ефремовы ааттыахпын баҕарабын. Кини элбэх халайар үлэлэргэ үлэлээбитэ. Билигин бу Туймаада диэн агрохолдинг генеральнай дириэктэрэ. Бу эмиэ республика бүтүннүүтэ билэр, онно ытыктыыр улахан халайааччыта. Уонна оттон Николай Алексеевич Егоров диэн эмиэ бэйэтин бу кинилэр аймахтара киһи биир төрүттээх уустаах киһи оройуоҥҥа улахан элбэх халайар үлэҕэ үлэлээбитэ. Кини төрөппүт уола бу субуо Россия геройа буолла Дмитрий Николаевич Егоров диэн. Онон бу кылгастык ахтан ааспытым курдук бу үрдээх элбэх дьону биэрбит аҕа ууһа. Уонна кини курдук дойдутун таптыыр киһи аҕыйах буолуо. Холобур, манна үлэлии олорон биир да ыһылыга түппэккэ ыһылаайы тиийэн наар бултуур этэ. Ону токүлэ таарыйа этэр этим бу Юрий Павлович кэлэн барда даҕаны эбэһээт тыастаах-уустаах биллэн-көстөн кэннигэр эбэһээт анекдот хаалларан кэлэр этэ. Ону Черчилль этэн турар. Киһиэхэ кини туһунан анекдот айыллыбыт буоллаҕына кини личность быһыытынан хиппик-хоппук киһи диэн. Холобур дьонтон ураты маннык энергетикалаах туһунан ырыылаах киһи буоллаҕына оччоҕо анекдот айыллар. Холобур биһи баран кэллэхпитинэ нэһилиэнньэ үксэ мин баран кэлбиппин билбэккэ да хаалар буоллаҕа дии. Бу дойдутун дьонугар кини курдук көмөлөспүт киһи олох ахсааннаах буолуо. Туох да олох дьиктитик көмөлөспүт киһи. Ол били дойдутун дьонноро киниэхэ тапталларын, киниэхэ махталларын ити көрдөөх күлүүлээх кэпсээннэр нөҥүө Ол кинини түһэрбэт, хайдах эрэ кинини өрө көтөҕөр, кини уратытын көрдөрөр кэпсээннэр. Оннук Ол иһин дьэ Итинник оттон. Уонна атын дьон эмиэ кэпсиэ бу. Зоя Дмитриевна эмиэ Юрий Павлович дьэ биир дойдулааҕа буолаҕын. Кинини дьон кырдьык наһаа дойдутугар бэриниилээх этэ диэн ахталлар дии. Аха, дойдутугар кырдьык наһаа тардыһыылаах этэ. Ото биһиги ньуучалыы эттэхпитинэ патриот диэн бу. Ол тиигэр Игнатьевич эппитин көрдүк кини биир да сылы көтүппэккэ оттон соҕуруу хоту онно-манна бараһатаабакка именно дойдутугар барар этэ. Оттон туох баҕарар били ыал холумтаныттан диэччилэр дии. Онон бу кини аҕата аатырбыт буччут киһи ба. Оройуоҥҥа республикаҕа биллибит киһи. Павел Николаевич онно ити кини бочуотунай грамотата мантан онно бочуот доскатыгар тахсыбытан туһунан элбэхтик суруллубут киһи хаһыакка тахсыбыт киһи онон Юрий Павлович ол сыдьааннарыттан бэриллэн олох буччут бэрдэ бу Кини сылдьыбатах сирэ ол Бүлүчээҥҥэ бэйэтин атаҕа оһоҕун олус таптыыр түөлбэтэ бу төрөөбүт түөлбэтэ ону дьоно олорбут сирдэрэ олох онтон кини арахсыбакка ыһылаайа бара турар этэ. Отон биһиги бары үөрэхтэнэммит бары биир кэккэ дьоннор биир кэмҥэ үөскээбит үөрэммит дьоннор манна Дьокуускай куоракка олохсуйаммыт оттон манна эмиэ бэйэбитин куруук билсэ, көрсө, этэргэ дылы туох наадалаахпытын, туох барытын быһаарсаммыт. А то онно 1994 сыллаахха биһиги манна дьэ бүлүүчээттэр түмсүү оҥостубуппут. Ол диэн буоллаҕына биһиги улуустан да ыраахпыт. 160 километр ыраахатар буоллахпыт бүлүүчээттэр. Онон Бүлүүчээн бу баннык Дьокуускайга олорор дьоннор дойдубутугар барарбыт даҕаны ол хаҕана кытаанах буо. Суол-иис суох. Суол-иис суох, отоол хаҕана ол гына сөмөлүөт баар. Уу суолунан эмиэ тиийиэххин сөп. Ол да буоллар иһин манна били олохсуйбут кырдьаҕастарбытын, кэлэр көлүөнэлэрбит, үөрэҕи бүтэрбит оҕолорбут кэллэхтэринэ күүс-көмө буолар наадаттан дьэ ол мустуо диэн тэриммиппит. Бүлүүчээн тумсүүтэ диэн. Онно буола бастакыттан оттон Юрий Павлович наһаа просто үөрэн туран көмөлөһөн киирэн барбыта. Киниттэн бу дойдутугар таптал үллэн турар дьоҥҥо хайдах ыаныттан буоллаа дии. Инньэ гынан бастакы бу холобура ол биһиги мустарбытыгар 1995 сыллаахха кыайыы биэн сыла буолбута. Дьонно биһи саамай бити кырдьаҕас бэтэрээннэрбитин сэрии кыттыбыт бэтэрээннэрбитин хомуйаммыт ыһыах аспыппыт. Ол бас бастакы тэрээһиммит этэ. Улахан ыһыах аспыппыт дьэ. Оннуттан биһиги бас-көс киһибит саамай республикаҕа биллэр киһибит Владимир Николаевич Павлов бар этэ. Онно Юрий Павлович оттон бэйэтэ массыыналаах киһи буолан дьэ бэтэрээннэрбитин тиэйтэлээн аҕалтаабыт. Ол бастакы көмөтө этэ. Уонна тотуох баар тэриллэрбитигэр барытыгар кини кыттан 2005 сыллаахха биһиги төрөөбүт түөлбэбит Бүлүүчээн нэһилиэгэ 110 сыла туолбутугар, 16 сыл кыайыы 60 сылыгар дьэ улахан тэрил манна Дьокуускай куоракка тэрийэһэн буолбута. Оннуттан биир бастакынан Юрий Павлович бас-көс киһибит уже кини буоллаҕа дии. Онно Саха театрыгар улахан концерт буолбута. Дьоммут дьаха бэлэмнэнэн манна куоракка баар дьоннор бары кыттыһан улахан концерт ыыппыппыт. Оннуттан Юрий Павлович биһиги бас-көс киһибитин көрдөстөхпүт дии. Бу Бүлүчээн нэһилиэгин туһунан эн бэйэҥ дьэ иһитиннэри оҥор диэн. Дьонно наһаа киэҥник олох түҥ былыргыттан саҕалаан кини кэпсээбитин биһиги олус астына истибиппит. Онно өссө итиччэ хороҕон хоро хороҕон биһиги билбэт эбиппит диэммит өссө бэйэбитин хомунуппут. Инньэ гынан онтон саҕалаан чэ Юрий Павлович бу дойдутугар тардыһыылаах киһи буолан туох баар тэрилэргэ барытыгар күүс-көмө буолан Оннуттан ити бүгүн холобура биһиги кырдыбытыгар ити бииргэ үөрэммит кылааһынньыктара уохтар. Кинилэр ахтыыларыгар наһаа үчүгэйдик суруйаллар. Холобура биһиги оскуолабыт үбүлүгэр куруук бара сатыыбыт. Төһө да ыраах буоллун, хэммиэттии сатыыбыт. Ол курдук Юрий Паш биир бастакы 45 сыллаах үбүлүгэр олох массыына биэрэн биһигини ыытан турар. Онтон эмиэ холобура улахан көмө буоллаҕа дии. Бары үөрүү-көтүү, учуутал учууталларбытын илдьэ баран, Ольга Ивановна Гуляева диэн учууталбытын илдьэ баран онно быыстапка оҥорон кэлбитэ. Онтон олорон массыыната суох буоллахпытына ханан самолеттан кыайан илдьибэппит итини. Онно ол 2005 сыллаахха ол иһитиннэрии оҥорбутун кэнниттэн кэнники икки сылга манна Дьокуускай куоракка биһиги ол түмсүүлэр ыһыах ыһар этилээхпит куруук. Онно икки сыл кини олох бэйэтэ тэрийэн, сүүрэн-көтөн тэрийбитэ. Ол аата кини дьонугар таптала, кинилэри убаастыыра, туоҕа барыта онно көстөр. Ото тиийигэр Игнаш эппитин курдук дойдутугар тиийдэҕинэ Кини бүлүү күһүн аайы бултуу кэлэрин иһин наһаа көһүтэллэр. Олох бары туох сүбэ-ама ылыахтарын, көрдөрүөхтэрин баҕараллар. Кини онно тиийдэҕинэ дьик оннук дьоннорун кытта эбэһээт кырдьаҕастар суолун түмсэ түмэн кэпсэтэр, ким ыарыылааҕын барытын сүбэлээн биэрэн, бу сорохторун түргэн баҕатык Дьокуускайга барыҥ диэн. Оннук сүбэ-ама эмэттэн ити бэйэтэ идэтинэн хирург киһи, врач киһи наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Биһиги уолбут кэллэҕин ыйытыахпыт, ону билсиэх, ыйытыахпыт диэн оннук куруук эрдэттэн бэлэмнэнэн көрсөллөр этэ. То ити көрдүк кини би этэргэ дылы кини баҕа санаата Кини ити толорбут үлэтинэн биһикини бары наһаа киэн туттабыт, астынабыт. Онуттан бу дьонугар биһи махтаныахпытын баҕарабыт. Дьиэ кэргэн хаһан баҕарар бэйэтэ өйөбүллээх буоллаҕына ситиһиилээх буолар. Инник дии саныыбын. Оннук. Биһиэхэ бу Юрий Павлович Степанов аатын сүгэр Саха Республикатын инбэлииттэрин социальнай доруобуйаны тупсарар комплекснай реабилитационнай киин дириэктэрэ Асида Юньевна кэлэн олорор. Асида Юньевна, эн Юрий Павловичтыын уһуннук бииргэ үлэлээбит эбиккин, ол аата эн аҕа саастаах наставнигыҥ буоллаҕа дии кини. Мин реабилитационнай кииҥҥэ 1994 сылга кэлбитим, 25 саастаах этим. Эдэр кыыс үлэлии кэлбитим. Онтон бу Юрий Павловичтыын биһи мин 31 сыл үлэлээтим. Юрий Павлович 32 сыл үлэлээтэҕэ дии биһи центрбытыгар. Онтон Юрий Павлович туһунан эттэххэ, биһи аан бастаан тоһуон сылларга профилактория хотуга 17 койкаҕа арендалаан олорбуппут. Онтон тоҕуон биэс сыллаахха биһиэхэ мин имущество Рихарда Зорги 2 диэннэ үс этээстээх диэни биэрбиттэрэ. Онно биһи үс этээстээх корпуска тэрийэммит олорбуппут, үлэлээбиппит. Онтон 2003 сыллаахха пристрой туттарбыппыт. Столовай алтон койкалаах этэ уонна эбии алтон койка медицинскэй отдел арыйбыппыт. Ону таһынан Юрий Павлович второй лабораторный корпуһу туттарбыта 2006 сыллаахха. Онно алта автотранспорт киирэр этэ. Уон сылга банно-прачечный комбинат диэни туттарбыта, эмиэ отдельный корпус. Уонна самый главный биһиэхэ 2016 сыллаахха үс этээстээх новый корпус диэн алтон койкалаах стационар туттарбыта. Ити биһиэхэ стационарбыт буолла 11 сыл ити сваята турбута, онно өр баай турбута. Онно биһиэхэ Михаил Ефимович Николаев кэлэһдибитэ. Ону кытта Юрий Павлович кэпсэтэн 2014 сылтан 16-ға диэри тутуллан ити биһиэхэ зданиебыт киирбитэ. Биһиэхэ буолла үлэһиттэрбит 132 киһи үлэлиир. Икки филиаллаах этибит. Оленёкскай уонна Среднеколымскай. Биһитини кытта биэс сыл үлэлээбиттэрэ. Онтон төптөрү бэйэлэрин районнары көспүттэрэ. Ону Юрий Павлович Оленёкка бара сылдьан кинилэргэ туох диэн этии киллэрбит этэ. Эһиэхэ реабилитационный центр тутуохха диэн. Ону бу недавно биһиэхэ кэлэ сылдьыбыттара Оленёктан уонна сметная документацияны көрдөрбүттэрэ. Онон Юрий Павлович этиитин уже ылыммыттар, онно икки этээстээх дьиэ тутаары сылдьаллар. Онно детскай буолар, онно взрослый реабилитационный киин буолуохтаах. Онон Юрий Павлович элбэҕи оҥорбута. Онно барыларын үлэһиттэрин наһаа дисциплинаҕа үөрэтэр этэ. Ол кини школатын мин бараммын, билигин оннугу же бэйэм ирдиибин. Юрий Павлович школатын ааспытым, онон оннук же ирдэбили кытаанах буола сатыыбын уонна Дэбиллээх дии. Да, барылартан ону ирдиибин эмиэ. Юрий Павлович хас биирдии пациеныгар блин получатели соцуслуг диэн дии олох атыннык сыһыаннаһар этэ. Олох наһаа кинилэри харыстаан, онно атыннык олох көрөр истэр этэ. Онно барыларыгар индивидуально сыһыаннаһар этэ. Самый главное это благодарность пациентов диир этэ. Биһи төһөннөн үчүгэйдик үлэлиирбитинэн самый вот эти. Пациеннар үчүгэйдик эмтэнэн тахсыахтарын наада, реабилитация ылан барыахтаахтар диэн уонна качественнай буолуохтаах реабилитациябыт. Ону билигин уһулун биһи итини тутуһа сылдьабыт. Онно Юрий Павлович 2020 сыллаахха ковид бириэмэтигэр кэлэн миэхэ этэн турардаах бу маннык служба медсопровождения арыйыахха диэн. Ону биһи тэрийбиппит. Биһи министрбит Елена Александровна Лын, онно Юрий Павлович буолан итинник служба медсопровождения тэрийбиппит ковид бириэмэтигэр. Онно ити дома интернаты үлэһиттэригэр уонна ыарыһахтарыгар биһи көмө буолбуппут. Почти бары элбэх дом интернакка баран үлэлээбиппит. Ити вспышка времята буоллаҕына баран биһи үлэһиттэрбит үлэлииллэр. Туох красный чистай зона диэн маннык сразу тэрийэллэр уонна хайдах киһи үлэлиэхтээҕин, хайдах быраас үлэлиэхтээҕин барытын методически көмөлөһөр этибит. Ити үлэтэ барыта Юрий Павлович идеята, онон буолна элбэх киһи быһаммыта мин санаабар. Онон Юрий Павлович син бир үлэлиир этэ биһитини кытта. Онно бу спецоперация буолбутугар эмиэ Юрий Павлович этэн турардаах маннык реабилитационнай биһи кииммитигэр кэлэн участники спецвоенной операции реабилитация аастыннар диэн. Онтон билигин, конечно, бары ааһаллар. 400 киһи ааста уже уолаттар. Уонна 362 дьиэ кэргэттэр аастылар реабилитация. Ото үлэбит бара турар. Онно Юрий Павлович тугу эппитин, дьаһайбытын, тугун бартын толоро сатыыбыт. 35 улуустаахпыт, онон барыларыгар реабилитологтары кытта программа оҥорон үлэлэппитэ. Ону биһиэнэ буолла социальнай реабилитация буолла дии. Ону билигин социальный это социально-бытовой, социально-средовой, социально-педагогическай программалар. Онон үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан билигин комплексный реабилитация улаханнык уларыйаары турар. Билигин улахан программа киирээри турар. Үксэ социальнай реабилитация буолар. Улаата холобура комплекснай диэн бары өттүттэн хайыр буллаххыт дии. Комплексная реабилитация диэн медицинскай, социальнай уонна психологическая реабилитация. Үс өрүттээх. Да. Специалистеры тэйин тиийэллэр. Тиийэллэр. Биһи 13 бырастаахпыт, түөрдэн алта средний медперсонал бар, онно социальное отделение 11 киһи бар, онно администрация, онно прочий персонал. Барта 130 киһи үлэлиир. Ол аата билигин холобура эһиэхэ инбэлииттэр уонна ити анал дьайыыга Сылдьан кэлбит уолаттар, эр дьон кэлэн эмтэнэллэр буоллаҕа дии. Да. Биһиэхэ буоллаҕына биһи центрбытыгар инбэлииттэр первай группалаахтар сопровождениелаах киирэллэр, иккис, үһүс группалар уонна пожилойдар киирэллэр. Ону таһынан ити спецвоенная операция кыттыбыт уолаттар киирэллэр, уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ киирэллэр. Вот эти анал дьайыыга сылдьыбыт уолаттар туруктара эҥин кырдьык комплекснай реабилитацияҕын ханаадыйара буолуо дии бу бары өттүттэн. Это самое главное психологическая реабилитация. Эти бу икки сылы быһа кэтээн көрдөххө, хаамай психологическая реабилитация бастакы турар. Онтон уже медицинскай, социальный буолар. И онно социокультурная реабилитация эмиэ киирэр онно. Это, конечно, психолог үчүгэй үлэлиэҕин наада, биһиэннэр үлэлииллэр. Онон аан бастаан индивидуальнай беседа буолар, тыас ыытабыт, консультация ыытабыт, онно кинилэр туруктарын көрөбүт. Ону таһынан реабилитация эрэ буолбакка, биһи дьиэ дом арчыга сырытыннарабыт, алгыс ылаллар, ыраастаналлар уонна бассейнна сырытыннарабыт неделя иккитэ. Мин аттыбар бу Юрий Павлович олоҕун аргыһа Ольга Семеновна кэлэн олорор. Эһиги бииргэ ыал буолан үйэ аҥарыттан ордук кэм олорбут эбиккити. Почти бион отец. Хайдах ханна билсэн ыал буолбуккутуй? Маҥнай 1970 сыллаахха мен бүтэрэр дьылбар Иркутскайга медицинскэй институтка фармфакультеты бүтэрбитим. Онно кини ол дьыл туохха кэлбитэ, санитарнай факультекка киирбитэ. Кэллэ кэлээттэн биһи медицина туга землячествота эмиэ тустуон хахалы онно кини урут кэлэн би Сразу биһини кэллэ да биһиэхэ кэлэктииппитэ киирэн хаалла. Оннук хытыы иннибит иннибитэ кэннибитин биллэрбэт курдук миигин холобур холобур миигин быраме тулабар эргиэһэйдэр. Ханна барарбын кэлэрбин барытын билэр уже. Оны хыйдан дьэттэн дети хылаҥара хырыттыбыт. Иркутскайга бииргэ онтон мүтэрэн апрельгэ манна бүтэрэн уже кэлбитим хеттуон ыллаха сразу первый аптека үлэ киирбитим хеттуон ыллаха онно кини хаалан бүтэрбитэ первый курсу ол гынан баран иккис сылыгар туохха добивайсыгынан ити манна университекка туох лечебный факультекка көстө. Онно вечерний факультекка эрэ ылбыттара, дневнойга ылбатахтара тоҕо эрэ. Онно биир ол үөрэнэ сылдьан пожарник биир кыһын үлэлээтэ. Ол үһүс курсу бүтэрдэ, бүтэрэн Отон алтыс курсуга тиийдэ, ону отон үчүгэйдик үөрэммитэ. Ону ким кини бу хуолта киллэрбит туга наставнига Местников Иван Иванович. Дьэ бу кини үчүгэйдик практикатын бара сылдьар хытыы-хотуу үчүгэйдик эпэрээсийэлиир дьоннор бырааттарга хайгыыллар, ону көрөн сразу ыҥыран ылла. Ыҥыран ылан оттон бэйэтэр ити хас сылга дылы үлээтэ. 69 сылга дылы. Онно кини ол, ол иһигэр икки сыл Москваҕа клиническая ординатура үөрэннэ. Үөрэттэр ыыппыта. Онтон Москваттан кэлээтин кытта сразу ырбыт ба ыҥырбыт. Ол оннуттан онкология наһаа сүдүллээбитэ. Ыарыахтара былааны наһаа үллэр эпэрээсийэлээн эпэрээсийэлээн баран даже бэйэтэ дьуһуурустубалыыр этэ кэтээн. Ону оттон кырдьык этэр этилэрэ эн миин оҥор, эн миин оҥор диэн эккирэтэ Үлэһэллэр диэ. Үлэһэллэр, ону оттон кыаллар була оҥорор буолла. Онто уж бача дүлертан вот эти үддэтэн диэннэртэ Минздрав кинини заместителем главного врача онно республиканскай балыыһа киллэрдилэр. Онно хас сыл үс сыл үлэлээтэ. Үс сыл үлэлээмэ главным хирургун өссө республика хос үлэлээбитэ. Уонна ити 92 сылга Акимов аны кинини туохха предлагает эти бу реабилитационный центрга. Дьэ аккаастаммата. Барда. Ну, как будто с нуля аҕалаата дьолох. Массыыналара туохтар да средстволара уо бэйэтэ нерүҥкүрүттэн массыына перегоннаан аҕалан диэн. Олохкуттан макка мен барбат этим буолла кини. Кен ону бартын бэйэтэ сүүрэн көтөн ити Тимирязеваттан аҕалаабыттара. Онно хамнайбыт былыргыттан турар дьиэҕэ үлэлээннэр хоту профилакторий. Онно үлэлээтилэр. Уонна оттон дьэ ити реабилитационный центрга 92 сыллаахтан дьэ үлэлээбит үлэтин халҕаатаа дии. Оннотон коробка турбут коробканы быраҕыллан турбут коробканы ол ити атаҕа туруоран күн бүгүнэ үлэлии сылдьаллар дьэ. Оннук. Сен үлэлэрин туһунан бары биллигит, билэҕит. Үлэтин наһаа кыһаллар этэ диэн. Үлэ диэн барытын муннукка таабыт киһи. Ото дьиэтигэр уотугар? Дьиэтигэр уотар, конечно. Дьиэтигэр уотар үлэтэр көрүмэн хымнаҕас. Отон тиһин требовательный оҕус бу оҕото требовательный оҕус миэхэ хымнаҕас. Хымнаҕас этэ олох. Атын характер дьиэтигэр уотугар. Кудаттан бииргэ үлэлээн эн мин дэһэммитчэ эйэлээх баайдык толордохпут иччэ уһуннук. Онно ититтэн эдде бар. Үлэтэ диэн кини дьиҥинэн талааннаах. Үлэтэ талааннаах уонна таба тайаннаа дии. Ол иһин ити инник биллэрдик көстөрдүк үлэлээн бардаҕа. Кыһыл көмүс свайбаҕытын оонньообуккут? Уох кабит буолан хаалан хаалбыта. Кабикка диэн тугу да тэриммэтэхпит. Тоҕулар кэлэн поздравить гыммыттар онно бүттэ. Дьиэтэ тупу кэлиннар оҕуруоттан дьарыктанабыт. Оҕуруотун дьарыктанан сөбүлүүр этэ кырдьык. Көмө баһаа миэхэ. Уонна это хаамабыт хассыдаай хайын. Ыттарбытын батыһыннара диэн хассыдаайы биэскэ туран хаамабыт. Бу былырыын хайыҥҥа да хаампыппыт олох. Онтон уонна оттон булда олох бөлүчээним диэн баран тугу да санаабат онтатын. Ханна да курорка онно манна хынньана диэн олох билбэт. Хынньан той диэн эмтэн той диэтэхэ олох тохтообот. Наадыйбат. Бөлүчээннэр ойо турар. Хылы быһа бэлэмнэнэр. Оннук күһүн барарыгар. Булдун аһын бэйт астыыр онно. Астыыр. Ас хаһан да айылҕа кэннэргэ батарбат. Бултаах дойду, үчүгэй дойду. Энньэгинэн олорбутун тухары бултаһын элбэхтик киһибит киһи буллам. Павел Юрьевич, эн ийэҥ да аҕаҥ да хуолларынан барбакка медицинаҕа баран хаалыаххын эп курдук этэ дии. Арый атын хайысхан туппут эбиккин дии. Да, у нас в роду папа всегда заботился о людях, и поэтому всегда говорил, что нужно вот самая лучшая профессия – это врач. Я, к сожалению, не продолжил дело. Папа и мама тоже врач. Наверное, потому что много видел, как они помогали людям и так далее. Ну, пошел более в точные науки, экономист. Но продолжил наше дело, наш по медицине Нюргун Петрович Степанов, мой двоюродный брат. И папа очень много времени с ним проводил именно в части профессиональной, чтобы ему обучить, передать знания. А так отец действительно, вот как все сказали, на работе был очень жесткий, но и дома с мамой ласковый, ко мне был очень требовательный, хотя вот в принципе ничем не отказывал, всегда покупал книги, из командировок привозил игрушки, развивающие игры, помог мне купить там первую машину, ни в чем не отказывал, знал всех моих друзей, и дом всегда у нас был открыт для друзей моих. То есть они часто всегда собирались у нас. Дома всегда у нас было полно родни, квартира была маленькая, потом папа с мамой купили дачу, и там уже еще больше родни собирали, потому что мама всегда готовила очень много, отец всегда ездил на охоту, и всегда у нас было достаточно мяса, продуктов, поэтому и готовили всегда широко, всегда на большую компанию. Не для троих, а всегда как будто у нас там больше, там на 10 человек больше всегда стол был большой, полный, сытный. И папа всегда прививал, ну, к учебе, требовал с меня учебу, дисциплину. И благодаря этому вот я тоже состоялся человеком. И очень радовался вот внукам, когда внуки пошли, уже совсем другой стал. Да, вот. Более мягкий, с внуками совсем себя по-другому вел. Говорил, сами и воспитывайте, я только с ними играю. Да, поэтому уже, ну, с возрастом менялся. Всегда вот любимое дело, и вот кроме работы, это было то, что вот родовое гнездо Атагасох, и, как мама говорит, никогда он не ездил с нами в отпуск, а нас отправлял, старался отправить на море, в другие страны, чтобы всегда отдыхали. И летом я всегда тоже проводил время в рабочих лагерях детских, то есть там мы тоже выращивали огород и так далее, ну, чтобы с детства к труду. Но в то же время он всегда ездил на охоту, и с возрастом потом я тоже ездил с ним на рыбалку, на охоту, с Нюргуна, с Нюргуном тоже, а с родней постоянно выезжали. И там он тоже проявлял свои лидерские качества, уже делал маршрут на день, куда кто пойдет, где кто чем будет заниматься. Ну и поэтому вот Байнай всегда ему давал, потому что он всегда заботился не о себе, как он говорил, нужно вот отдавать людям. Когда вот была добыча, он всегда правильно умел делить ее, чтобы всем досталось, не только себе, а родне, знакомым, друзьям, никого не забывал. Ну, поэтому Байнай всегда был к нему благосклонен. Профессиональное дело продолжил и сейчас продолжает Нюргун Петрович, и он как бы уже тоже растет по профессиональной линии, тоже помогает постоянно и заботится о здоровье людей. Биһиэхэ бүгүн өссө Юрий Павлович сиэн быраата Андрей Егорович кэлэн олорор. Андрей Егорович эн таайыҥ буоллаҕа диэхэ. Хас бииргэ төрөөбүттэр этэ кинилэр? Юрий Павлович мин таайым буолар. Кинилэр бииргэ төрөөбүттэр түөттэр. Мин ийэм бастакы оҕо буолар. Ол кэнниттэн ким эдьиийбит Галя. Галя кэлэр. Кини хомойуох иһин бу ситтаны барбыт икки сыл буолла. Ол кэнниттэн Юрий Павлович уонна Олег Павлович кэлэллэр. Кинилэр алта оҕо төрөөбүттэриттэн бары кыра саастарыгар тутуохтан сир дойдуттан баран хааллахтара дии. Ол иһин буоллаҕынан эбэбит бэйэтин балтын ити биһиги ийэбит киинин быстарбыт. Ол кэнниттэн бу түөрт оҕо этэҥҥэ төрөөн улаатан киһи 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 хара дьон буоллахтара дии. Маннык диэн кэпсиир буоллахха, ити атаҕа оһоххо биһиги кыра сылдьан ити сайын аайы бараммыт ити сайылыыр этибит. Сайылыыр этибит эһэлээх эбэбитигэр көмөлөһөрбүт дуу, кинилэр биһитин көрөрбүт дуу. Мин биир тугу өйдүүбүн. Ити нуучча бөһүөлэгэ диэн бар ити атаҕа оһох таһыгар. Онно туох сайылык турбута. Мин аҕам оттуур этэ. Тэһэ сырды 5 час дуу, 4 час дуу буолара дуу. Кини били от охсор, от мунньар акка олоссоммун ити атаҕа киирбиппин өйдүүбүн. Бу күн хаҥа тахсан эрэр этэ. Ону өйдүүбүн. Уонна буоллаанан ити эһэбин кытта постоянно сылдьан мас мастыыр этибит, ити этбэтэр хайыыр этибит. Онтон ити студент студеннаан барбытым кэннэ эһэбит ити анаан-минээн ити ойуурга сиринэн ырытыннаран ити дядябыт Юрий Павлович кэлиэн тайбыт кэлиэн иннигэр туох кыыл ханан хаампытын, туохтаабытын билэр көрөр этэ. Олор мин армияттан кэлбитим кэннэ оҕонньор почти оҕуһуннаах кырдьаҕас буоллаады. Хаамара ойуурга барбыт кэннэ хаамара кини мин хиппэккэ мин мөҕүллэммин хаста да мөҕүллэн тыаһын ууһун тоҕо элбэҕэй диэн хэмэ буолар этэ. Мин ити манна куоракка кэлэн бараммын Якутия систиэҥҥэ үлэлиир аттахпынан таайым Юрий Павлович миэхэ кэлэн реабилитационный центрга салайааччыны замынан үлэлээдибитэ тутууга ити тоҕо эттэхлаах этэ Онно биир туох бастакыннан тоҕун аҕысыллаахха ол кэмҥэ бэйэҕэ билэргит буолуо туох тутуу барыта тохтоон турар кэмигэр учебно лабораторнай комплекс аһыллыбытын ол иһигэр буолан бу Асида этэн таһаарда де гараж столярный сыах оһол туттарбыппыт хаамай тутууга интэриэһинэй диэҥҥэ ол ол кэмҥэ Саха сиригэр биир 98 сыллаахха декабрь бүтүүтүгэр бүтүүтүн хаҕынан биир эрэ объект киирбитэ Саха сиригэр. Ол кэнниттэн 2000 2000 добрых дел диэн аҕаламмыта. Ити республиканскай реабилитационный центрга ити пристрой үс этээстээх туту таҕаламмыта. Онтон эмиэ онтон-мантан хаччы хомуйааһын, туохтааһын диэн, булааһын диэн иннэ ити остолобуойа, актовый зал үлэҕэ киллэрбиппит ити кини салайыытынан. Оттон хаамай ити тугунан буолар ити билигин эмиэ эттэ да Сидюневна өр турбут ити свая диэн. Как раз ити свайнай полены Юрий Павлович туруорсан, хайаан, миигин сүүрдэн, бу эбэһээт тутуута барыахтаах диэн хас сүүстэти икки уочарата аат уларыйан, хайаан, игин араас сметалар оҥоһулланнар, туохтааннар, короче, элбэхтик ити эриллэн, эриллэн, эриллэн ити тутуу барбыта. Ол кэмҥэ биһи сыбаайатын түһэттэрбитим. Түһэттэрии буолбута. Ол тугу эмиэ уһун киэҥ буолар этэ, хаччыта суох этэ. Кран сервистэн тэрилтэ туппутун кэннэ сууттаһыылаах, хайыылаах туох буолаахпытын, онтон бюджет киэнэ кырымньык этэ. Ити маны санаан астахха, ол үлэлиир кэммитигэр, үлэтигэр кини кытаанах ирдээһиннээх этэ. Биир кэмҥэ мин студенныы сылдьаммын ити билигин санаан кэллим дьиэтигэр кыра кэмҥэ олоро сылдьыбытым. Саамай интэриэһинэй диэн сөхпүтүм диэн эр киһи маайканнан сылдьар уонна буоллан туох таҥас бөҕөнү хууйар өрүбүлээй өрүбүлээй киһи киһи өҕөр этэ Ол киһи улаата буоллаҕына биһиги таайбыт аҥаардас ити бултунан эрэ буолбакка, аҥаардас ити үлэтинэн эрэ буолбакка дьиэтигэр кэллэҕинэн дьиэ үлэтин барытын ити бу Ольга Семеновна киэнэ бу Павел Юрьевич маны гыныахтаах диэбэккэ барытын аҥаар кытыытыттан дьиэ үлэтигэр үлэлээн барар этэ. Студеннар ыттахпынан дача ылыммыттара. Тоҕо диэтэххинэ кырабай дьиэ олорбуттар дача ол көһөрүүтэ буолбута. Ол кэнниттэн биһи киһибит таайбыт эмиэ уларыйдаҕа да. Бу дачатын туттан, хайаан, аҥаттан туора оҥорор диэн буолар. Онно ити тутуу тугар эттэххэ атаҕа суохха кини тиийэн ити хас күһүн аайы аҥаардас дьоҥҥо көмөлөһөн, хайаан, итэмтээн баран кини бу дойдутугар тиийэн таҕа суохха түөлбэтигэр тиийэн сыл аайы ханнары үүтээнин туттар, ханнары бу бултуохтаах эригэр былааннаан, хайаан, туора тиэхиньикатын ылан илдьэ баран сылтан сыл аайы нууччалыы эттэххэ обновление оҥорор этэ. Ол ити тутуу бэйэн туттарда бу реабилитационный центр буолбатаннар дойдутугар бултуур иһигэр тутуута киһи кыайан туохтаабат туга буоллаат. Техниката диэн буолар. Көрөр уонна Юрий Павлович өссө кини наукаҕа эмиэ боччумнук үлэлэспит эбит. Кини ити наукаҕа үлэлээһинигэр бастатан туран туох был кандидатскай көмүскээн профессор буолан икки улахан монографияны таһааран турар уонна уонтан тахха медицинскэй статьялардаах барыта. Комплексная реабилитация в Республике Саха-Якутия диэн темалаах этэ. 2004 сылга кандидат көмүскээбитэ, онтон 2009 сылга докторскай көмүскээбитэ. Москваҕа Федеральная медико-социальная экспертиза диэн тэрилтэҕэ Олох бэйэтин үлэлиир үлэтин Да. кэпсээтэҕэ дии. Оннук. Итиннэ Михаил Ефимович били наукаҕа, учуонайдарга наар претензиялаах этэ. Биһиги айыы бөҕөнү айаҕыт, Ваня бөҕөнү ылаҕыт, ол гынан баран онтугут дьоҥҥо туһата кыра диэн. Или абстрактнай. Олоххо киирбэт диэн, да? Оттон бу буоллаҕына Юрий Павлович киэнэ быһаччы үлэлии сылдьар үлэтинэн уонна ол үлэни хайдах хайыннарыах наадатын барытын дьоҥҥо туһаайан били оҥоһуллубут диссертациялар буолан кини быһаччы дьоҥҥо туһалаатаҕа диэн. Онно мин кыратык биирэ биэхпин баарабын холобур кини ханна баарар киһи бу сиргэ миссиялаах кэлэр. Киһини сорохтор этээччилэр дьэ бу случайно киһи төрүүр курдук оннук буолбатах киһи алҕас төрөөбөт. Ол миссиятын кини ити биир улуу дьоло ол миссиятын таба тайанан кини үөһэттэн түһүспүт бэйэтин аналын уонна кини иннигэр турар миссиятын толорон төрөөбүт омугар наһаа элбэҕи оҥордоҕо дии. Оннук. Уонна итиннэ биири бэлиэтиэхпин баарам ити айылҕа кэрэтин кини олоҕуруу да сылдьыбатар көрөр. Тоҕо этэххэ ити атаҕа суох наһаа дьикти кэрэ айылҕалаах сиргэ турар уонна кини аттыгар олох чугас ити кэпсээҥҥэ сылдьар инньэ былыргы динозаврдар хаҕанааҕы уҥуохтар көстөр эмээхсин хайата диэн сакральнай хайа баар. Билигин республикаттан барытыттан тиэннэр онно дьоннор анаан энергетикалар сирдэрэ. Ол онно тимир урудаата эҥинэ барыта баар, ол илиһиҥ буоллаҕына кини олох кыра эрдэҕиттэн ити айылҕаныгыт талтыспыт, бэйэтигэр олох бүтүннүүтэ иҥпит буолан кини ол сиригэр дойдутугар наар тардыһа турар. Уонна биир уратыта Холобур, туох диэн этээччилэр бу бүлүүчээннэр наһаа бары дойдуларыгар тардыһыылаахтар диэн. Ити биир туга биричиинэтэ туох буолуо уһук сир бу биһиги. Уонна атын биһигиттэн чугас дэриэбинэ да суох, ол илиһин буоллаҕына бэйэбит дойдубутун таптаан, ону кини айылҕатыгар сүгүрүйэн улааттахпыт дии. Уонна ити дьоммут ураты дьон курдук мин наарханыыбын. Ол тоҕо эттэххэ, били брызгалабыр ырыата баар дии. дойдум дьоно. Манна уулуссаҕа даҕаны Бүлүүчээн киһитин көрдөххө ол күн бырааһынньык курдук буолар. Онно мин эһэм атын дойду киһитэ. Онно Бүлүүчээҥҥэ сылдьыбатах да киһи, ол гынан баран аатырбыт сылгыһыт республикаҕа биллэр этэ. Ол биир дьикти түгэни кэпсээбитэ. Тохороҕор киһи тугу кэпсээбитин билигин да өһөҕөһөнөбүн. Холобур ити Бодойбоҕо уонна инньэ кимиэхэ ити Охотскай муораҕа тиийэ былыр сылгы үүрэллэр эбит. Ону ити Бүлүүчээн сылгылара быһыылара атын буолар диир. Били туохтара кэнники өттө намыһах буолар, инни үрдүк буолар диэн. Ол аата били мантан илдьэ барбыт туһунан боруода бу. Уонна дойдуларыгар наһаа тардыһар олох биир алдьархайдаах күрүөйэх сылгылар этэ диир. Ол илин Бүлүүчээн сылгыларын анаан маныыгын диир. Аны биир уратыта диэн тугу эппитэ. Бүлүүчээн сылгыта өлөр буоллаҕына били быстараллар баара. Элбэх сылгы охтон тиийэр. Эбэһээт дойдуларын диэки хайыһан охтоллор диэбитэ. Ону мин бастаан хайдары итэҕэйбэтэҕим, онтон ити кэнники ол биһиги кыылбыт-сүөлбүт бэйэбит кытта курдук дойдубутугар тардыһар эбиппит диэн Ити Юрий Павлович үрдээх ити кырдьык ити оҕолор даҕаны бараата дэт кэргэнэ эттилэр да кинилэр араас сиргэ күүлэйдэтэр, куруорка да сынньата ыытар, ол гынан баран бэйэттэн наар ол биир сиргэ бара турар. Бэйэтин куруордугар диэ. Ол курдук кини таптыыр бу дойдутун. Мин өссө биир этэбин. Юрий Павлович үлэтэр буолбатах, кини буолна студеннарга практика ыытар этэ. Ону ити адаптивный спорт, онно медучилищелар студеннара биһиэхэ билигин да кэлэллэр. Олох байсан да туран да кэлэллэр. Бу Юрий Павлович манна практика көнүллүүр этэ. Онон биһи билигин эһиэхэ кэлэбит эмиэ диэн. Онон биһиэхэ студеннар кэлэллэр. Онно ресурсный центр курдук үлэлиибит билигин. Онон ата Юрий Павлович элбэҕи киллэрбитэ. Бүтэһигин буоллаҕына 2016 сылга Кореялары кытта үлэлээбиппит. Онон наһаа үчүгэй Чанчжу диэн куораттан реабилитационный центр үлэһиттэрэ кэлэн биһиэхэ практически босхо кэлэн биһи үлэһиттэрбитин үөрэтэр этилэр. Биирдии кэлэн маннык практически занятие ыыталлар этэ. Ону таһынан алта дуу алта үлэһит Кореяҕа баран үөрэммиттэрэ. Үлэлээн кэлэн үлэлэригэр ол үлэни бартын билинээни диэри үлэлии сылдьаллар. Практически бартын тутталлар. Эрготерапия диэн, онон ото били көннөрү эттэххэ массаж, били верхних конечностей, уонна бары новые били технологии киллэрэллэр. Массаж өттүтүгэр уонна атын да өттүтүгэр киллэрэллэр. Онон кореялары кытта наһаа үчүгэй сыһыаннаах этибит. Онто ковид буолаалла, онон онтукпут временно билигин тохтоон турар. Кини аатын үйэтитэргэ дьэ туох үлэ барарый? Ото биһи аатын биэрдэрбиппит уже 2024 сылга аатын биэрбиттэрэ. Онно биһи музей оҥорбуппут Юрий Павловичка. Ол бэҕэт туоххутугар? Бэйэбит. Кииҥҥитигэр? Кииммитигэр. Онон үчүгэй баа музей оҥорбуппут. Онно кинигэ суруйа сылдьабыт билигин. Онон кинигэбит бу төрөөбүт күнүгэр бүтүөхтээх сайын. Ото бүтэр ини уонна сквер оҥоруохтаахпыт, бюст туруорахтаахпыт Юрий Павловичка. Бу аймахтара, табаарыстара кыттыһан тутуохтаахтар. Мемориальнай доска аһыллыбыт этэ уонна аспыккыт дии. Уонна биһи мемориальнай доска арыйбыппыт. Онно да үлэ бара турар. Уонна нэһилиэгэр кини аатынан уулусса аттанна. Эмиэ дьонун сэргэтэ, дьоно-сэргэтэ кинини төһө убастыыллара, кинини тыыллара, уонна кини үлэтинэн астыналлара уонна киэн тутталлара бу. Я бы хотел еще сказать от близких и всех наших родственников большую благодарность главе республики, правительству, Министерству труда, особенно коллективу центра, то, что вот не затягивая, как бы присвоили папе как основателю центра его имя. Сейчас мы сделали музей все вместе и сделаем книгу в память папы и сквер. Ну, очень благодарна коллективу. Бүлүүчээн дьонун аатыттан Ольга Семеновнаҕа улахан махталы тиэрдиэхпин баарабын. Мин олох эдэр эрдэхпиттэн кинилэр манна хаҥа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлэн бу хаҥа маннык улаатар кэмнэрэ Ольга Семеновна аптека сэбиэдиссэйэ этэ. Ол буоллаҕына ол хаҕана эмп диэн букатын суох этэ. Аамай улахан проблема эм этэ. Ол иһин ол кэмҥэ ити төһөлөөх бөлүсээн дьонноро били дефицитнэй эмтэри ылан туһаммыттара. Ону бары дьон биһиги дойдубут дьоно ону өйдүүллэр уонна махтаналлар. Инньэ гынан холобур бу медицина өттүгэр Бүлүүчээнтэн элбэх учуонайдар, улахан үлэһиттэр тахсыбыттара. Оттон мин бэйэм көлүөнэ дьоно буолан буолуо, мин икки киһиэхэ ураты махтана саныыбын. Бу Юрий Павлович туһунан кэпсэттибит уонна Мииннэй куоракка ким Виталий Михайлович Петров үлэлээбит. Онно ол Бүлүүчээҥҥэ кыратык тугун эмит эчэппит киһи, тугу эрэ ыалдьыбыт киһи даже бэртилиэтинэн кэлэн ылан мииннэйгэ диэн эмтэтэр этэ. Онон мин били дьиибэлээн этэр этим ити өрүс үрдүгэр бу икки уолгутугар Юрий Павловичка, Виталий Михайловичка памятник тутуохха наада диэн. Ити тон киһи доруобуйата киһи олоҕо бу. Кинилэргэ курдук тон биир өттүнэн ити Юрий Павлович ити ким оҕотугар сөпкө этэр эбит. Саамай благодарнай, благороднай үлэ бу. Киһини тыыннаах хаалларыы, өлөр өлүү бу тыҥыраҕыттан олоххо өлөн эрэр киһини кул бойутан таһаарыат ити кини онкологияҕа үлэлии сылдьан биригэбэр турбут дьонноро бу. Олору кини эпэрээссийэлээн, олохторун уһатан, холобур бу күн сырдыгын көрдөрбүт төһөлөөх бу үтүөнү оҥорбута буолуой? Онно биллэн турар бу кэм Ольга Семеновна үтүөтэ наһаа улахан бу. Мин бэйэм да бэйэбинэн да билэбин киһи ханна баарар киһи дьиэтигэр тыыллаах, ылайан эстэн кэллэххинэ үөрэ көссөр киһилээх, эн били кыһалҕаҕын барытын өйдүүр, били киһи үлэтигэр араас бу. Ол ону барытын уйар. Онно тоол мин өссө төгүл этиэхпин баарабын били улахан философтар даҕаны, психологтар да этэллэр, чахчы айдарыылаах айылҕалаах киһи боростой киһи буолбат. Нуучалар этэллэр, вот выдающийся человек, он не может быть простым, как валенок диэн. Онон Юрий Павлович эмиэ олус боростуой уустук харахтардаах киһи. Ону бу Ольга Семеновна барытын ымнатан, уйан, холобур бу дьиэ кэргэни маннык илдьэ кэллэҕэ дии. Уонна кэргэнин холобур аатын-суолун кэннигэр кини турдаҕа. Мин оттон кинини кытта бачча уһуннук олорбуппун наһаа дьоллоохтук олорбуккутун анабын. Бааруох киһим булла. Халыҥ хахха. Хаххам алох. Нэ хаххам этэ. Тугу барытын кини туох тугу оҥорбоппун. Барыта киниттэн сөбүлэтэн кинини кытта эйэнэмнээхтик барытын быһааран иһэбит. Туох баар боппуруоспут дьиэ гинэ. Юрий Павлович Степанов курдук киһилээх буоламмыт биһиги сахалар араата доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммутугар сүрдээх үчүгэй кинилэр туруктарын чөлүгэр түһэрэр реабилитационнай кииннээх буолуохтаахпыт. Кини ону бэйэтэ сүүрэн-көтөн тэрийэн, атаҕар туруоран үлэтэн хаалларбыта күн бүгүҥҥэ диэри үрдээх үчүгэйдик үлэлии турар. Онон үтүө киһи аата уһун сылларга умнуллуо суоҕа. Кини тэрийбит тэрилтэтэ үлэлиирин тухары кини оҕолоро, сиэннэрэ салгыы олохторун олороллорун тухары кини сырдык аата умнуллуо суоҕа.